Evet, şimdi yapacağımız şeyler su içmek ve içimize devamlı nefes almakla alakalı olacak. Ama ben de sana birazcık yardım edeceğim. Tamam? Yapmanı istediğim ilk şey, öksürecek gibi hissetsen de bana dikkat etmeye ve beni dinlemeye devam etmen olacak. Tamam? Birazdan başlayacağız. Ayrıca öksürmemeye çalışmak çok zordur, öyle değil mi? Bunu da aklında bulundur. Fakat gerçekten odaklanabilmek için en az birkaç saniye bunu önlemen gerekir. Evet, bunu yapabilirsin değil mi? Tamam. Yani eninde sonunda öksürsen de en azından birkaç saniye tutmuş olacak. Öyleyse başlayalım. Ben seninle konuşmaya devam edeceğim ve sen de o kötü öksürüğü kontrol altına almak dışında hiçbir şey düşünmeyeceksin. Beni dinleyip bu konuya odaklanacaksın. Ve benim dışında hiçbir şeye ve hiç kimseye dikkatini vermeyeceksin. Çünkü işimiz kolay değil. Öksürüğü engellemeye konsantre olmak çaba ister. O zaman önce ben buradaki saatime bakacağım ve ilk önce yarım dakika vereceğim sana. Eğer bir şey hissetmeye başlarsan azıcık su iç. Yalnız çok içme. Ama öksürmeye başladıktan sonra içmeye çalışma. Yoksa en sonunda kusarsın. Evet, öksürmeden önce bir şey hissediyor musun? Bu duyguyu hisseder hissetmez öksürüğü engellemeye odaklan ve o duyguyu yatıştırmak için bir yudum su iç. Şimdi bana dikkat etmeye ve odaklanmaya devam. Hadi şimdi bir 30 saniye deneyelim bakalım. Şimdi 30 saniye boyunca bir şey hissedersem öksürmemi engelleyeceğim diye düşünüyorsun. Öksürüğü sadece birkaç saniyede tutmayacaksın. Çünkü hatırla, boğazında seni rahatsız eden bir şeyin öksürmene sebep olduğunu söylemiştim. Ama şu anda bu duyguyu yaratan öksürüğün kendisi. Bu bir kısır döngü. Öksürmek daha da öksürmene sebep oluyor. Bu sana öksürmek zorundaymışsın gibi hissettiriyor. Şimdi odaklanırsan 30 saniyeyi geçeceksin. Çok iyi. Dediğimi hatırla. Birkaç saniye bile daha uzun tutabilirsen bu süreyi uzatmak giderek kolaylaşacak. Çok kolay olmayacak ama daha da kolaylaşacak. Yapabilirsin kesinlikle. O zaman hadi 1 dakika boyunca deneyelim bunu. Zaten yarım dakikayı yaptık. Şimdi de 1 dakikayı yapacağız. Ve odaklanıyorsun. Eğer bir şey hissedersen öksürmeden bir yudum su al. Bana odaklanmaya ve öksürüğü engellemeyi düşünmeye devam et. Ve sakın öksürme. Çünkü bu süreyi ne kadar uzatırsan bir sonraki sefere çok daha kolaylaşacak. Bir şey hissedersen bir yudum su iç. Tamamdır? Tamam. Daha iyi hissetmek ve öksürmemek için bir yudum yeterli olacak. İyi gidiyorsun. Tebrikler. 1,5 dakika oldu. Şimdi 2 dakikaya çıkacağız. Öksürüğünü engelle. Öksürecekmiş gibi öksürüğünü engelle. Onu yerinde tut. Dışarı çıkmasına asla izin verme. Birkaç saniyeliğine de olsa öksürüğü durdur. Şimdi durdur onu. Çünkü kontrol sende, tamam mı? Öksürüğü birazcık tuttun değil mi? Tamam. Kendiliğinden çıkan öksürüğünle bunu yapması zor. Ama biliyorum ki sen onu 2,5 dakika tuttun. Tamam, bu harika. Şimdi 3 dakika yapacağız bunu. 3 dakika odaklanmaya devam et. Bunun farkında ol. Daha önce söylediğim gibi o his geldiğinde bir yudum su almayı aklından çıkarma. O his geldiğinde bir de derin, güzel bir nefes alabilirsin. Bu da sana yardımcı olur. Bu daha iyi hissetmene yardımcı olur. Tamam, öksürmenin öksürmene sebep olduğunu bil. Yani öksürüğe seni rahatsız etmeyi bırakmasını öğretmek zorundayız. Çünkü bu onun gitmesini sağlayacak. Eğer bunun hakkında düşünürsen ve o duyguyu hissedersen bir yudum su al ve öksürüğün çıkmasına izin verme. O duyguyu hissetsen de ne kadar uzun öksürüğü tutabilirsen bir dahaki sefere daha uzun tutacaksın. Sen daha uzun tuttukça da her şey kolaylaşacak. Çünkü bu zor bir şey. Çok zor bir şey. Ama senin yapabileceğini düşünüyorum, tamam mı? Evet, yapabilirsin. Kolay değil ama yapabilirsin. Çünkü senin gibi başka çocuklar ve yetişkinler bunu yaptı. Ama bu kolay bir şey değil. Gerçekten odaklanman lazım. Tamam, çok iyi. 2 dakikayı geçiyorsun neredeyse. Tamam, işte bu. Bir yudum su iç, tut onu. 3 dakika yapıyoruz. 3 dakikaya çıkabilmek için onu tuttukça tut. 1 dakika daha. Onu tutacaksın. Hissediyor musun? İşte tamam, 3 dakika boyunca tut onu. Evet, 45 saniye daha, 40 saniye daha tut onu. Ne kadar uzun tutarsan o kadar kolaylaşacak.
Daha fazla öksürmene sebep olan o hissi engellemek için öksürüğü durduruyorsun. Harika. 20 saniye sonra 3 dakika olacak. O kadar tutabilirsin değil mi? Harika, bravo. Odaklan. Çok iyi iş çıkartıyorsun. Harika, kolay değil, yapması zor. Sürekli düşünmen gerekiyor bunun hakkında. Vücudunun herhangi bir şey yapmaması için beynini kontrol ediyorsun. Güzel, iyi gidiyorsun. Öksüresin geliyor. Çok iyi. 3 dakikayı geçtin. Bir kez öksürürsen dikkat et de bir daha olmasın. Tutmaya çalış. Çünkü tahrişe ve daha fazla öksürmeye sebep olur. 3 dakikayı geçtin. Biraz daha kolaylaştı mı? Hala zor tabii. Bak şimdi 4 dakika yapacağız. Tamam, yapıyorsun. Çok iyi gidiyorsun. 3 dakikayı yaptın. 4'ü de yaparsın. Yapabilirsin. Tamam. Şimdi düşünmeye devam. Konsantre olmaya devam et. Konsantre olmalısın. Çünkü seni neyin öksürttüğünün farkında olmalısın. Bu otomatik bir şey. Nefes almak gibi. Nefes alman hakkında düşünmene gerek yok ama nefesini kontrol edebilirsin. İstersen nefesini kontrol edebilirsin. İstersen bu his başladığında yavaşça derin nefes al. Çünkü bu da sana yardımcı olur. Bir yudum su da yardımcı olur. Güzel, güzel. Hiç sivrisinek ısırdı mı seni? Kaşıdıkça daha kaşındığını, kaşımaman gerektiğini fark ettin mi? Bu da hemen hemen aynı şey. Ne kadar öksürürsen o kadar öksüresin geliyor. Aynı şekilde daha rahat etmen, iyileşmen için kaşımaman gerekiyor. Öksürüğü tutmak kaşımamaktan zor değil. Kolay olduğunu söylemiyorum. Eğer kolay olsaydı bu kadar uğraşmazdık. Tabii ki zor çünkü devam edip duruyor. Yaptığın şey harika ve onu önlemeye çalışıyorsun. Azıcık da olsa ne kadar uzun tutarsan yapması o kadar kolaylaşacak. 3 dakika yaptın neredeyse. Şimdi 1 dakikan daha var. Ne kadar uzun tutarsan o kadar kolaylaşacak. Ama tabii ki zor bir şey ve çok odaklanman gerekiyor. Aklının dalmasına izin verme. Dalıp gidersen öksürük otomatikman geri gelir. Yani bunu düşünmeye devam etmen gerek. Sıkıcı ama önemli. Sıkı tutun. Düşünmeye devam. Harika. Yavaşça derin nefes al. Çok iyi gidiyorsun. Çok güzel. Çok iyi gidiyorsun. 20 saniye sonra 4 dakika olacak. Yavaşça derin nefes. Bu rahatsız edici hissi kontrol et. Bu his çok uzun süredir öksürdüğün için var. Tamam, 4 dakika oldu. Çok iyi gidiyorsun. Devam et odaklanmaya. Süper gidiyor. 5 dakika daha gidebilirsin. 5 dakika. Yavaşça nefes al. Odaklanabilmek için sakinleş. Öksürüğün farkında ol. Daha önce ne hissettiğinin farkında ol. O duyguyu hissettiğinde bir yudum su iç ya da yavaşça derin nefes al. Ama onu kontrol altında tutmaya devam et. Tamam. Yavaş derin nefesler al ve rahatla. Ve beni dinleyip odaklanmaya devam et. Başka bir şey düşünme, tamam mı? 5 dakika yapacaksın. Tekrar yapıyoruz. 4 yaptın. 5 dakikada yaparsın değil mi? Yapabilirsin. Ama çok beyin gücü gerektiriyor değil mi? Evet, zor olduğunu biliyorum. Sen odaklanmaya, düşünmeye, derin nefesler almaya devam et. Çok yavaş, çok yavaş. Yavaş yavaş sakinleş, sakin kal. Çok iyi, çok iyi gidiyorsun. Odaklanmaya devam et. Gözlerin benim üzerimde olsun. Başka bir yere bakma. Başka bir şey düşünme. Aklının sadece bununla uğraşması gerek. Bir tek şey düşünmen gerek, o da bu duyguya cevap vermek. Devam et, süper gidiyor. Güzel, biliyorum zor bu. O duyguyu hissediyorsun değil mi? Ama yavaş derin nefesler al. Yavaş yavaş yavaş. Odaklan. Aklın sadece bir yerde olsun. Başka bir şey düşünme. Beyin gücünü kullan ve bir şeye odaklan sadece. Çünkü beynin çok güçlü. Normalde çok şey düşünüyorsun. Ama şimdi bunun bir yere gitmesine izin vermiyorsun. Öksürüğü tutmanın hissine odaklanıyorsun. Derin nefes al. Azıcık su iç ama bil ki onu tutmaktaki asıl olay beynini kullanmaktır. Kontrolü ele geçir. Öksürüğün kontrolü ele almasına izin verme. Öksürükten akıllısın sonuçta değil mi? Evet, çok iyi. Denemeye devam et. Zor ama yapabilirsin. Yapması zor bir şey. Yani iyice konsantre olman gerek. Tamam, gayet iyi gidiyorsun. Ne kadar uzun sürdürebilirsen o kadar kolaylaşacak, tamam mı? Hala orada duracak. Bir gün kadar orada kalmaya devam edecek. Tamamen gitmeyecek. Çok uzun süre öksürdün ve boğazını tahriş etmişsin. Senin öksürmene sebep olan da bu.
Ama bunu engellersen zaman içinde düzelecek. Uzun zamandır olduğunun aksine öksürmek zorunda kalmayacaksın. 20 saniye sonra 5 dakika olacak. Daha uzunluğu yapabilirsin değil mi? Onu hissediyorsun. Derin, yavaş bir nefes al. Evet, derin nefes. Bunu iyi yapıyorsun. Belli zaten iyi yaptın. 5 dakikayı buldun. 5 dakika geçti. Şimdi 6 dakika yapacağız, tamam mı? 5 dakikayı geçti ama hala orada değil mi? Tamam. Yavaş derin nefesler. Yavaş derin nefesler. Tamam, odaklanmaya devam et. Çünkü ne kadar uzatırsan o kadar kolaylaşıyor. Kolaylaştı değil mi şimdiye kadar? Onu tutmakta çok iyi bir iş başardın ve bunu yapman gerek. Beyninin patron olması lazım burada. Patron sensin, öksürük değil. Öksürük otomatik gibi bir şey. Sen düşünmezken oluyor. Sen onu düşünürken onu olduğu yerde tutabilirsin. Kolay değil ama şu ana dek yapıyorsun. 5 dakika yaptın ve şimdi 6 dakika yapacağız, tamam mı? Onu tutmaktan başka bir şeye odaklanma. Başka hiçbir şey düşünme ve yavaş derin nefesler al. Başka hiçbir şey düşünme. Şimdi bakalım, o öksürüğü göndereceksin ve onu yok edeceksin değil mi? Yapabilirsin, biliyorum. Şimdi bak, o his tamamen gitmeyecek bir gün boyunca. Şu anda öğrendiğin şey öksürüğü kontrol altına almak ve onu durdurmak. Çünkü ne kadar öksürürsen daha da çok öksüreceksin. Öksürük öksürüğe sebep oluyor. Eğer öksürüğü tutar ve beyninin bunu yapmasını sağlarsan zaman içinde iyileşecek. Çok iyi gidiyorsun. Derin nefeslerini çok güzel alıyorsun. Sakin ol ama bana odaklanmaya devam et. Öksürük dışında hiçbir şey düşünme. Öksürüğü tutuyorsun. Bunu iyi beceriyorsun. Tutuyorsun onu, tutmaya devam. Buna devam et. O duyguyu hissedince de derin nefes al. Sakin ol. Yavaşça derin nefes al. Bana bakmaya devam et. Yavaşça derin nefes. Çok güzel. Tamam. Bunu düşünürken yaptığına odaklanmaya devam et. Müthiş, müthiş gidiyorsun. Tamam, denemeye devam et. Odaklanmaya devam. Öksürüğe sebep olan öksürüğü düzelt. Tahrişe sebep olan öksürüğü. Öksürdükçe tahriş artar. Yani bu döngüyü kırman lazım. Bu döngüyü kırman lazım. Çok iyi gidiyorsun. Tutmaya devam et. Yavaşça derin nefes. Konsantre olmaya devam. Çok iyi gidiyorsun. Çok iyisin bunda. Çok iyi. Ama işe yarıyor. İşe yarıyor değil mi? Her seferinde birazcık daha tutabiliyor olacaksın. Biraz daha uzun. Tamam. 7 dakika yapıyoruz. 7 dakika boyunca yapacağız. Konsantre olmaya devam et. Biliyorum çok sıkıcı. Biliyorum. Buna odaklanmaya devam et. Çünkü bu çok önemli. Ancak böyle vücutunun senin istediğin şeyi yapmasını sağlayabilirsin. Yaptığın şey buydu. Kontrolü ele alıyorsun. Şöyle diyeceksin. Evet, o duyguyu hissediyorum ve öksürmem gerekiyormuş gibi hissediyorum ama olmasına izin vermeyeceğim. Patron benim. Yavaşça derin nefesler, derin nefesler. Güzel, odaklanmaya devam. Beceriyorsun bunu. Müthiş, müthiş. Bunda çok iyisin ve başaracaksın. Başaracaksın. Çünkü daha uzattıkça daha kolay olacak. Biraz daha kolaylaşıyor değil mi? Tam gitmedi o his. Ama tutması daha kolaylaştı. Beynin bunun olmasına izin vermek yerine kontrolü eline alıyor. Tamam, güzel, güzel, iyi, çok iyi. Bu öksürük problemin çok görülen bir şey değil aslında. Böyle çok insan gördüm. Kendi muayenehanemde böyle çok insan görürdüm. Yaygın değil ama oluyor yani. Beyninin, vücudunun kontrolünü eline alması için bunu yapman gerek. Yavaşça derin nefes al ve odaklan. 7 dakikayı buldun. Şimdi 8 dakika yapacağız. Tamam, yapacaksın değil mi? Kontrol daha çok eline geçmiş hissediyorsun değil mi? Tamam, süper. Şimdi 8 dakika yapacağız. Çok iyi. Kendini tut ve konsantre olmaya devam et. Odaklan. Ben bunu kontrol edebilirim demeye devam et. Bunu kontrol edebilirim. Bunu hissediyorum. Öksürüğün dışarı çıkmasına izin vermeyeceğim. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. Bir şey hissettiğinde derin nefes al yavaşça. Güzel. Evet, çok iyi gidiyorsun. 7 dakika olmak üzere ve 6 dakikanın üzerine 7 dakika yaptın. 13 dakika eder. Çok iyi. Bunu yapmaya devam edeceksin. Çünkü ne kadar uzatırsan o kadar kolaylaşacak. Ne kadar uzun yapabilirsen o kadar kolay olur.
Hemen gitmeyecek. İyileşmen zaman alacak. Kaşıdığın sivrisinek ısırığı gibi iyileşmesi zaman alır. Beyninin öksürüğü kontrol etmeye ve duyguya cevap vermemeyi öğrenene kadar olmaya bu duygu devam edebilir. Çok iyi. O duyguyu hissediyorsun. Biliyorum. Ama demek ki şimdi gerçekten konsantre olmak gerek. Evet, beceriyorsun bunu. Yavaşça derin nefesler. Yavaş derin nefesler. Yavaş derin nefesler. Öksürdüğünden beri 20 dakika geçti. Bu yapabildiğini gösterir değil mi? Kolay değil. Daha uzun süre yapacağız çünkü uzadıkça kolaylaşacak. Sen uzattıkça işin kolaylaşır. Bunu düşünmeni istiyorum. Çünkü sen onu kontrol ediyorsun. O seni değil. Patron sensin. Beynin güçlü, beynin akıllı. Tamam? Müthiş bir iş çıkartıyorsun. Çok iyi. O duygu orada hala. Ama 20 dakikadan fazla süre boyunca kontrol edebildin onu. Evet, birkaç dakika daha ilerletebilirsin. Çünkü kontrol etmeye devam etmeni istiyorum. Çünkü unutma, onu kontrol eden sensin. Ben sana ne yapacağını öğretmen dışında bir şey yapmıyorum. Bunu yapan sensin. Bu da demektir ki ben yokken de buna devam edebilirsin değil mi? Biliyorum, yapabilirsin. Çünkü burada yaptığımız şey kendi başına da yapabildiğin bir şey. O duygu hala oradaysa ve sen bunu yaparsan, bunun hakkında düşünmeye devam edersen, ne kadar uzun süre öksürüksüz devam edersen o kadar kolaylaşacak. Ve bir gün kadar sürede o duygu sen iyileştikçe uçup gidiyor olacak. Sinek ısırığı gibi biraz zaman alıyor. Biraz su iç ve bardakta her zaman biraz su bulundur. Yatağının başucuna da koy ve bir şey hissettiğin zaman derin nefes almayı unutma. Öksürmek dışında başka bir şey yapma. Şöyle de, öksürmeyeceğim, derin nefes alacağım, bir yudum su içeceğim, öksürmeyeceğim işte. Çünkü kontrol edebilirsin değil mi? Yapıyorsun işte. Yani olabileceğini biliyorsun. Olabileceğinin farkındasın. Bu da demektir ki eğer tekrar o his gelirse ve sen bunu düşünürsen onu kontrol edebilirsin. Sen düşünmezsen kendi kendine olabiliyor. Hala o his var ama sen öksürüğünü kontrol ediyorsun artık. Sakince nefes almayı da unutma. Tekrar ama hala o senin kontrolün altında. O seni kontrol etmiyor. Neredeyse yarım saati geçtin. Senin kendi kendine bunu yapabileceğini biliyorum, öyle değil mi? Yani şimdi kendi kendine düşünmeye devam etmeni istiyorum. Evet, devam et kendi kendineyken de. O hissin seni öksürtmesine izin verme. Çünkü onu tutabildiğini biliyorsun. Bunu yaptın. Üstelik yarım saat boyunca yaptın bunu. Yani becerebiliyorsun. Kolay bir şey değil. Onu kontrol edebileceğini gösterdin. Küçük yudumlar al. Yavaşça derin nefesler al. Seni rahatsız ediyor değil mi? Ama sen onu kontrol ediyorsun. Seni rahatsız etse de sen kontrolü eline aldın. Onun seni kontrol etmesine izin vermiyorsun. Yani yapmaya devam etmen gereken şey bu. Biraz bunu yapman lazım. Zaten giderek kolaylaşıyor. Eğer bunu düşünmeye devam edersen zaman içinde kolaylaşacak. Tutmaya devam et. Derin bir nefes al. Yavaş derin bir nefes. Bu biraz yardım eder. Derin nefes. Tamam, çok iyi. Bunu kendi başına da yapabilirsin değil mi? Güzel. Kendi kendine düşünmeye devam ediyorsun ve öksürüğü kontrol ediyorsun. Ve onu tutarsan o his orada kalır. Yavaşça derin bir nefes al. Öksürüğünü kontrol ediyorsun. Çok iyi, güzel. Patronun sen olduğunu ve kendi başına bunu yapabildiğini hatırla. Sanırım artık ne yapman gerektiğini ve azıcık hata yapsan bile tekrar kontrolü ele alabileceğini biliyorsun. Bir an düşünmeyi bıraksan da olmasına izin vermeyeceksin. Mesela diyelim ki bir kez öksürdün. Dur ve kendi kendine şunu söyle. Bu öksürüğü istemiyorum. Dur, derin nefes al, bir yudum su iç. Öksürüğü kontrol etmek için bir şey yapman gerekiyor. Derin bir nefesle onu hissediyorsun. Onunla savaşmayı bırak, onu kontrol et. Ne zaman onu hissedersen derin bir nefes al ve rahatla. Tamam, şimdi yavaşça derin bir nefes al. Ne zaman öyle hissettiğini anlıyorum. Çünkü yüzün komik bir hal alıyor. Çok su içme. Yavaşça nefes al. Yavaş nefes alıp konsantre ol. Tamam, güzel. Bence nasıl yapıldığını biliyorsun artık değil mi? Bence yapabilirsin ve yapmaya devam etmen gerekiyor. Ne kadar yaparsan o kadar öksürüğü tutabilirsin.
Eğer yarım saati geçtiysen hayatının geri kalanını da böyle geçirebilirsin. Bu his de zamanla geçecek. Bir ya da birkaç gün alacak iyileşmen. Biraz zaman alacak, tamam mı? Hatırla, eğer bir şey hissedersen öksürmek yerine yavaşça derin nefes al. Derin nefesler öksürüğü tutmak için idealdir. Pratik yapmak istiyorsan bu videoyu tekrar tekrar izle. Tamam, şimdi biliyorsun. Bunu yapan sensin. Ben öğretiyorum sadece. Bunu yapmak için artık bana ihtiyacın yok, değil mi? Bunu kendi başına başarabilirsin, değil mi? Eminim yapabilirsin. Bu videoyu tekrar tekrar izleyebilirsin pratik yapmak için. Süper, başardın. Eğer ihtiyacınız olursa bu videoyu tekrar oynatın. Dr. Weinberger ile full terapi seansı habit.com'dan ulaşabilirsiniz. Bu bizim Dr. Weinberger'le yaşadığımız bir deneyimdi. Sizinki farklılıklar gösterebilir. Çocuk doktorunuza, göğüs hastalıkları uzmanınıza, alerji uzmanınıza bu videodan bahsedin. Bu video herhangi bir hastalığı tedavi etmek veya teşhis etmek için yapılmamıştır.